Ambre Doll a regardé le match qui opposait l'équipe de France de football au Maroc dans le cadre de la Coupe du Monde 2022. Mercredi 14 décembre 2022, suite à la victoire des Bleus, son père a fait exploser sa joie. Elle a filmé le moment sur Instagram. Ils sont nombreux les Français à être fous de joie en ce mercredi 14 décembre 2022. En effet, la France s'est qualifiée pour la finale de la Coupe du Monde 2022 face au Maroc. Un match qui s'est déroulé dans la plus grande des tensions, tant le niveau sur le terrain était élevé. Face à des Marocains qui ont joué de malchance, l'équipe de France, emmenée par Didier Deschamps, s'est imposée avec 2-0. Ambre Doll était devant le match en compagnie de ses enfants et de ses parents. Depuis quelques semaines déjà, la star de famille nombreuse, la vie en XXL est retournée vivre chez ses parents. Malheureusement, elle a annoncé à ses abonnés qu'elle s'était séparée de son mari Alexandre. Si est-il donc seule qu'elle refait sa vie et qu'elle élève ses 5 enfants? Pas facile tous les jours. Une joie immense heureusement, Ambre Doll peut compter sur le soutien de son père et de sa mère. Il l'épaule au quotidien avec sa tribu et l'aide aussi à traverser les tempêtes. En novembre dernier, Ambre Doll a enchaîné les galères. Entre sa rupture, son déménagement, les maladies de ses enfants et sa pneumonie, elle a eu du mal à sortir la tête de l'eau. Heureusement qu'une soirée foot comme celle du mercredi 14 décembre 2022 permet de se vider la tête. Si est-il donc en famille que les Doll ont regardé le match? Ils étaient tous à fond derrière les Bleus. Forcément, lorsque la France a gagné sa rencontre, la joyeuse tribu était plus heureuse que jamais. Le père d'Ambre Doll a même fait quelque chose de totalement fou. Il a sauté dans la piscine de sa maison tout habillé. Piscine extérieure, on le précise, qui devait être gelée. Ambre Doll a immortalisé ce moment, en vidéo, dans un story Instagram. Espérons qu'il n'a pas attrapé une pneumonie et qu'il ne gardera pas de séquelles de cette soirée bien arrosée.